Hello everyone, once again welcome back to Fresh Talk YouTube channel. Ha, namai ge du heranggia ibe ziegene, a gu channel ge, minua kedibe kau, zaine, anui sam keyibe anui Zeme hangge pungwang dai la de lei. Pelama anui gu namai SSLC result, 2022 gu result patbe ge, anui hezieme du, chau ne top mei, chau ne highest meibe chî mak ta di lei, selu chu namai, apau talk show pie ze bamme, apau episode ne anui ngau lei, chuna pi tei di ta di ze i apau ge, chau ne hezieme ruage tewchi lang mei, naikum, top most mei kaseube, i lia gai gu de lei, za ze nangnui du, leu ro ze, pi chu mak suage video skip tew mera, zaine, subscribe tew mak ma subscribe tew ra, share tew ra, zaine aize, i video tew ze bam ze, anui gu upcoming student hangge, so wang dai ra hangge pei ze, apau pie lu ze, pei penui lu ze, motivate tew de ra, zaine, tuâ su ze, apau pie lu ze, i du, Fresh Talk gu talk show ge, mai ke na, yu play challenge tew kau bam di zaine, pei ze, apau gene pei ze, i bi ze, benefit bam sing lei, ziegene i apau talk show tew gu lei, da ze pi tei di, da ze namai anui gu hezieme ruage topper peu, Mister Lungleiwangbe Riame ze, ku kai de lei. So, let's welcome him. Okay, misi da, nang ne, anui hezieme zat zi, Assam ge, bamme ngeu tew ze bamme ne ralangbe ge, nang zu, misibe ze ketuabe sam pei de lei. Pa chau ramme mei, pa pe zi ze chau mei, pe pui pe peu ze chau mei, chi mak ku da chibe ze railangbe ge pechu, keduibe ne nang gu introduction, self introduction tew rangge, lu nei lei. Haimena ze kelum da, aize ane Lungleiwangbe Riame, apeu zia late Ramgakbe Riame, apui zia Paramhunglen Daime, zaine aram zi zene Baladon, kane i heka bam bam zene Lodiram Haflong, zaine i Don Bosco Higher Secondary School Haflong gu student lei. Okay, misi da nang ne, keduibe ne nang gu brief gene nang ne, nang rasam, nang chau na mei, nang chau ram cheu mei sebe, rang ai de chun misi de. Zaine nang hezieme ruage topper chang ze bam leu si du, kekieme ne nang gu percentage ndai kie mei, zaine subject dai kie letter mang ga mei sebe chi mak lei, chibe ze nang le ro ze pau du, anui gu views te ze bam sa ga se gai lo. A gu percentage zene 89.3, zaine i score tew ngki langbe subject zene, a gu elective subject Advanced Mathematics, 100 ke 100 ngau da, zaine subject seruk ge letter ngau de. Chi sang da 100 ke 100 ngau kau bam na, nangnui ruage du, nangnui pa gum ze top chang ta lei ne du ngau kau bam ze comment section ge comment tew lau, i du 100 ke 100 ngau de sebe. Anui hezieme ruage ne 100 ke 100 ngau be i a, i interview tew ne mai ne first time sebe de. Chi sang da, nang ne, anui ziemme ze ga chuna ne nang top da, chibe ziegene nang exam kai wang lu ge nang daigum ze study tew mei, kuntha dai ke, he, kuntha kan dai ke nang study tew be zai gum be percentage ngau ra sang mei kaseube. A gu fixed timing a ga kane, a gu interest bambe hi zaine a gu mood ne depend tew da. Zaine thakak kena kechum lei kia tena kia gui, zaine sode tie lei kia gui, ma zaine kia lak, zaine a lu ke tu du kia ma, ze ze lei. Okay. Zaine nang gu result ze aigumbe percentage ibe zaine division ibe ge nang pat ku lei, aigumbe rank ge nang pat ku lei sebe hope tew mei tew mak lau. A gu hope bai, a so hu ba hu bi de. Okay, okay. Zaine nang gu result seu kap, chi kap lu ge, nang gu reaction, daigum ta mei kaseube lo ke anui gu views te bam su share tew lau. A sui da kane, a suibe de hulangbe ge sui mak ge i numai benai guibe riang ngau chang mak ta ge. Okay, okay. Mi sui da haimena, kekieme ne mâ chime rang ze bam ze. Mi gu aim ne hu ra lei kaseu de, chi de ne pa aiso hu ze, pa aim tew gu lei seu lu si du, nang, apau, nang aim tew ne kang keu di nang nung lei lei he. Chiziegene, nang lei nung lei su lu, tang rabe he, song rabe sam ra lei, chi da ne, views ze bam lei ne, haimena chi ra, mi kaning ba ne, mi gu aim ne. Hu ra, tie ra, di ra lei kaseube, apau gene pa, pa ta gene pen ta lu ze, mi haimena, suan ngang dai ge, ning lu ze tew ke lei seube, a gu views ze bamme, haimena ze kiamai de lei, zaine, nang ne mai exam kai wang ge, kau subject ne nang gu mark hu lang lu. A gu elective Advanced Mathematics ne hu lang de. Okay. Who is your favorite teachers? A gu favorite teacher sa sing lei na, sa ra du mak ka kane, mi du ga lei, kane i student changbe luigum ze, Babu atai ge teacher me leine so, achu keteibe leine, achu mai ra ne ketei da chipau ziegene, Babu me achu ketei toi me leine, a gu favorite teacher chang ze bam gu lei. Okay, okay, mi sui sang da, ang se lu ze, ai gu me, positive mi tai kaning ba bam ra de lei, personal he, kat chang kat chang te lei sia lei, ze nang ne sa gum ze, haimena ze i kam lei ze i de lei. Zaine, nai kedui me nang chu, tuition ge kai mei kai mak lau? Tuition ge kai de lei, class 8 gene kai chu da, lui 8 gene kai chu 9 gu du kai, zene 10 gu du kai kai ze matric so gene i lu ta gai da, lei si kai rabe ziegene. Okay. Next question. Nang gu aim a, haimena mi gu ambition a bam kam he, si ze nang, chu nang kau tew rang nang gu ambition kau lau? A gu aim sing a sa chi la kane i civil service ge a gu interest bam lei. Civil service ge. Chide nang tew sing lei tew ba nang gu strong determination ga rei gu, chige nang tew sing lei ze sap kaibe ga rei mei. Chige sap kai ra ning ba ning ai de a gu interest bam ba lu. Ngkau college ge tat ra ning mei, ngkau stream tei ra ning mei, chia nang ready made ze ning keta, ning keta lau lei he tew sing ga nang result pa mak sua de lei ze nang percentage aiso ibe, aiso hube. Nang hop tew da ze he. So nang kau ge ning ai kau lau. I college tat ra ma chi ma kane Guwahati ge tat ning ai da, Guwahati mbe pi tat ning ai da. Zaine i teinei ba science stream teinei. Science stream e, okay, okay. Nang gu educational background he. Nang tat tibe ge, ngkau kau school gene nang hang ku mei, zaine nang gu pass ge nang class ge topper lui mei, class ge aigum ze ngkau percentage ai i du he hang bam mei sebe nang gu cheine ge kedui gene he. Nang gu educational background sebe rang ai di mei. I nursery nai class KG a Klo ne tat ta, zaine Haflong tat ra nang ting class 1 ge i Greenwood ge tat ta, kum kat tat kai lu hai class 2 gene Haka re class 10 ria matric pei ra re chang Don Bosco ge tat te. Okay, zaine nang chipau tat wangbe ge, lua dega nang ne top sebe nang gu class ge nang active tew mei tew ma lau? First a lo kat tu wai ma kane top 10 lungki ga gu gu te. Okay, okay, sui tam, sui tam. Besides all those question, okay. Ina ne ne ba he. Nang leusi kia mak ze bam lo ge nang leisure hi ge nang kau ta tew ki ke lo. I movie ping ke ke de. Movie ping ke de, nang gu hobby de movie pibe mei kau la? Movie pibe du da zaine kanthabe du de. Kanthabe he. Nang kanthabe ge kau game de nang, nang hang lei lang zaine kau ta interest lang. Football. Football. Zene nang anai gu video pi ze bam suage. Nang penui hangge he, sam kela ze be rang ai ni be. Anai so junior me la rei da nang lei ze, okay. Lei junior lei se su nang ne step kat dang ka de he si zene nang so nam ramme nang gu junior me hangge nang sam kat sam nang nang rang ai ni be. Abuse tew ze bam so rang ai ni be bam ze rang ai lo. Gu junior me chu i message pei ni be zena. Leusi kian ri ra, mi gu fix timing teleu lu ze kia ra, zaine, chang lui ta na hechua kian ke ra, hechua ze kia gui da ze, zaine, mi gu expectation hu ra, zaine, exam tew chaine mi gu time management tei chi ra, zaine, mi gu writing skill improve tew ra, pau de i rang ai ni de. Okay, chuna ne, cheina ga, zimna pi ze bam chu lei interest pei ze penui lei ze serious gene bam bam ta ram kaseu de ga, loke, anai ga, cheina ga, nang chu question nang ka kai lam sam lei bam se lu chu ka ngau lu lo. Being a smart student he, zim ra to prank ka de lu ze ka hang ra na. I lei interview tew peu lei ze, si chai da ze anai gu views tew ze bam lei ze, penui pi la ku da si ze ne he, ka ngau ra ze ka kai lu lei. Nang ma dau ga, nang gu class 1 ne chu 10 wang ga, mi chung ga nang crush bam mai ga, bam mai nu bam la le nang ka chung ga, crush. Bam mai lei. Bam mai lei he. Okay, okay. Sida haimena, hezimena daga mi ncha ku lei ze bam lei, tau lei. I lei ze bam lei. Ne, penui de bam lei, nai gu video pim lei he. Sa ra ngau zo ne feel free, okay. Hezimena ruage nang, nang gu favorite singer sau mei se de. Aipau, anai gu views tew so be, anai gu views tew me pi dam la sui singer me pi la sui, ngau ka la sui. Sida ga chau ze, nang gu favorite hezime gu singer mei kaseube rang lo. I hezime lei wang king mak ka ga i chi ma lei. Chi ma he? Ma. Okay. Cheu zeng ga hezime ku ne tew da i de, hezime gu ne mai ka ka he. Hezime chu de tei tuâ rang tew ze, hezime gu tew ze nang hezime ge, hezime ang kat tew ze ne, hezime ra mai du topper chang de nang hezime ra sa ma i ne wa ne ki lei. Lei, a gu YouTube channel de si mei chi ma lo. Chi da. Kau ga. Fresh Talk. Fresh Talk. Okay, si da. Anui hezime ne mai ka ka ne tuâ pat ti ngau lu ze ne ya sui sang ta lei. Nda ga exam du, i tat ti be tingkum 2020 ge du i interview tew lei, chipau mai ne, penui gu percentage 80 pei lei ning ne i, nai hezime ruage top bam ga lei, namai ne 89.3 mei sa. Mai a 89 chang, 89 hang chang de si du ne, anui hezime zu du me si lei. Ai views tew ze bam ra du, ai de nangnui chu, pei ze sang a, ke chu challenge tew ze bam ra hang ze ne, next kane pei ze he. I ne pau tew ma, next kane, namai, anai nga 90, 89 gene, nchu interview tew ze bam, pe hang rang zene he. Tew ku lei, sida ga nang lei ze, sa rang lo, su lo zene, anai gu views tew ze bam so, ka nang du, nang gu kaningning me, nang ra sang ra, rang ra ningning me, da ma ngau nang ze. Da ma nui. Zene nang hezime ruage, nang ne, chang langbe he. Hedau ne langbe, hezime ge nang, chau chu chu na ra chang ze nang sap pe, nang, dau a, zang su dau ne lei ze, zang du, mi chu motivate tew sang lei ze, seu kau nang, hezime ruage la mi ga la. La lei. Chau se be ze. Armstrong pa. Armstrong chu dau ma rei he. Kakiem ne i interview tew tat nai ge Armstrong ze anui gu example kibe kat de lei pa ne. Anui chu motivate tew ze pa ne, pe zi gene anui pe chai suiang ze, haimena ran kai lei chi ne. I du, ya dau ai de lei, kane nang chu du, ra ne gia ra nang ne, pa gum chang di ze, pe chu du dau ra chang ngau lei. So Armstrong lei ze pi ze bam ze, pa ze, nang chai suiang ze, nang gum ze pa du zimna chang nei lei ze, pa du pe gu aim in life du kai la lei, chida ga, mi sui lei. Nang du dau tau zai ne, aize i interview tewbe ning dau lu ze, pechu du handshake tew lau sebe, nang ne views tew le lu ze nchu kia mai lei. Okay, nang ringting ge hezau sa kai me sa kai ma lau? Sa kai. Sa kai le he, Zeme ne, aya Zeme culture di se he. He, sa kai le he. Sa mu ne mi? Okay, okay, very good, very good, it happened. Zai ne, pechu nang hegei me gei ma lau? Hegei ai. Hegei le he. Hegei chi sang kau e. Hegei chi sang ama, ane, hegei ge cho cho e. Nang ze, nang sipui ram chu gei ki me, nang kina ram chu gei ki ze. Kina peu chu gei ki de. Nang kina peu mi krai ne ko da he. Chi a ka gei ba Zeme gu nature de le, nature de le. Hegei ba, i a na ka gei ko da se. Zai ai de pi bang le nang le si de. Zai ne views te bam le se matric class 10 na da pi bang ko le si ziegene nang. Ai ge topper wang ai ze nang lung nei le la da ga, hera ne sui di zai. Namai gu me pi be wang dai di zai he nang chu i SS gu du interview ngua tew dai de lei, zai ne nang ngua tew dai ra hangge nang lei ze hui lau lei he. Zai ga, nang lei ze apau sua i pa ra pei ze, namai Zeme ro ge top bam ne sau di mak ze pei ze, meram ze chu du, Dima Hasao ge top pa ra lei hegui la lei nui. Nang nri ze, ngai kai ze tew ta bam lau, zai ne, views tew ze bam lei ne, chau gum ne, pa topper gum chang la ze bam lei su nangnui du, nangnui lung chei se lau, nangnui hangge pi sam la rei lei, matric kai ze bam ne, aize ne pi bang lei, sebe haimena chi lu ze, sua lung hang kedaibe ge, ai sua rang kai ze, anui Zeme ze, zi tew di ga, chuna ne competitive exam du anui zi, anui Zeme ze di pat chu di ne ngau lu mi sui sang lei. Zai ne i, mâ ti mak ze, competitive exam gu result pa rum ne interview tew lu de kai gu lei. Haimena, nangnui chu du, nangnui du, aigum ze interview tew lu nei zai, nri ze rang kai lau sebe, views tew ze bam su kia de lei, zai ne nang du pei ze, aigene loi mak ze nang du sua lung hang de pei ze, hera ne hingnam gu peu chang ra, pei ze, hera ne hingnam ra de lei. So, haimena ze misui da, a gu video ti ze dui ze pi wang te kai bei ziegene, nangnui hang du lesson keyibe, zai ne nangnui hang du, sam pethau dibe, petai gene du, chi bam zai ne lu tei ke lei, zai ne rang rai ze, a gu channel subscribe tew bam zai ne. Heleu ro ne subscribe tew lau. Nangnui ne Hezeme kuane tewbe lu nei chai su de i, Hezeme kuane ne interview tew lei ne ga gu talk show lei ne ga, Hezeme kuane ne nai tei su de lei chi ze nangnui ne lu nei zi nangnui kaningbe tew phui de lei chi da ga, nangnui du i kaningbe tew phui lau. Zai ne bro nang, na langbe ge, anui gu views tew ze bam su ge, mâ sa le nei bam sui bra sam sa le bam zai ne nang phi pei ne. Chu, am interview tew wang ra dui heguime ne sui bam da, pau ze nang chu du to de lei, zai ne pau gu channel du subscribe tew ai, like tew ai ne share tew ru gai lau. Okay, sui sang da, zai ne pa krai gu video gene hi ze dau dai ra, haimena, i ze bam lau. Thank you so much.